Olu lusasazo ngqo lweendaba lusiza kwikomkhulu le-SABC Studio 9 naze ziphambili ngale mini nje. Akugalelekile kwisikhululo senqwelomoya iKing Shaka KwaZulu-Natal ukuqubisana nengalo yomthetho kweli amadoda amabini natyholwa ngokubulala imvume engisaziwayo uKeenan aka Forbes kunye nomhlobo wakhe uTibelo Motshwane. Owayesakuba lisekela ntloko lesebe lamapolisa kwisixeko saseGuruleni uRivo Spies uyaqhubeka nokunika ubungqina phambi kwekomishoni kaMadlanga. Kwezemidlalo, umdlalo wasephikweni weSikhukhune United uKeletso Makgalwa uthi uza kwenza ngako konke okusemandleni ukuba aqukwe kwiqela elibheka kwitumente yeAFCON. Molweni makhaya, singonondaba belijelo losasazo sesilungele ukuniphakela kwindaba ngobunjalo bazo ngokukhawuleza masingene emxholweni. Akugalelekile kweli amadoda amabini atyholwa ngokubulala imvumi engusaziwayo uKeenan aka Forbes kunye nomhlobo wakhe uTibelo Motshwane ukuza kujongana nengalo yomthetho. La madoda abanjwa kwilizwe lwaseSwatini emva kokubaleka kweli beyokuzimela. Ukudadela enzulwini ngalomba sikhwebe intatheli yeliziko uSimphiwe Makhanya. Sikwamkele Mnguni, sikwabulela nangexesha lakho. Khawusosixelela kuba bafikile ababarhanelwa nabatyholwa ngezi zityholo. Zithini ngoku inkqubo eza kulandela emva kokugaleleka kwabo? Lisa, ngibonge kakhulu ngibingelele kuwena kanjalo nombukeli wendaba ngalesi sikhathi. Singaphakathi ke namhlanje enkantolo yemantshi yalapha eThekwini. Impela abasolwa ababili okungumnumzane uSiyabonga kanjalo nomnumzane uMelusi Ndimande bafikile ke lapha eNingizimu Afrika emva komdonsiswano kwesikhathi eside lapho ke uhulumeni walapha eNingizimu Afrika uzama ukuthi ke ubalethe lapha ukuze bazophendula ke ngamacala ikakhulukazi ukubulawa kwaloyo umculi wakuleli ke hip hop uKeenan aka Forbes kanjalo nomngani wakhe uTibelo Tips Motshwane. Kuzokhumbuleka ke Lisa ukuthi labasolwa abafunwa nje ngalamacala okubulala uAKA nomngani wakhe kuphela, kepha baphinde bathinteke futhi nakwamanye amacala esingathi ke abucayi abandakanya ukubulawa kukasomatekisi walapha eManzimtoti. Lokho kwenzeka ke isigameko kwelesi senzeka ngonyaka ka2022. Baphinde ke futhi babhekane ke necala lokubulala owayomshayeli bese bephinda babhekane necala lokuzama ukubulala, baphinde futhi babhekane ke necala lokutholakala ke nesibhamu kanye nenhlamvu ezingekho emthethweni. Ukufika ke kwabo lapha eNingizimu Afrika ukhulumela amaphoyisa kuzolonke uBrigadier Athlenda Mathe uthi ke kunikeza ithemba ukuthi ke ekugcineni sekuzokwazi ukutholakala impendulo malungana nokubulawa kukaMnumzane uAKA Keenan Forbes okwenzekala ngawo unyaka ka2023 lapha enkabeni yedokolopa eThekwini. Njengamanje ke sikhuluma nawe nje Lisa, labasolwa ke ababili basathathiwe ke bayiswa eDurban Central Police Station nalapho khona ke kuzothathwa ke imininingwane yabo ngokuphelele bashayiswe ithupha ngaphambi kokuthi beze ke lapha enkantolo yemantshi yaseThekwini ukuzovela ke ngokusemthethweni malungana necala lokubulala uAKA uKeenan Forbes kanjalo nomngani wakhe uTibelo Tips Motshwane. Kuzokhumbuleka futhi ukuthi bakhona futhi abasolwa abahlanu asebevele beboshiwe ngaleli cala, nokusho ukuthi ke isibalo sabasolwa manje sikhuluma nje sesisoba isikhombisa sabasolwa ke ekuthiwa ke bayathinteka ekubulaweni kukaAKA Keenan Forbes. Sibulele kakhulu ke lowo nguSimphiwe Makhanya nointatheli yethu osijongele banzi elityala likaAKA Keenan Forbes. Inhloko yegunya abantu lezotshutshiso Advocate Shamila Bottohi ithi amaqonga ophandwa ikomishoni kaJaji Mbuyiseli Madlanga kunye nekomiti yesikhawu yeParlamente alithuba lokuba eli loMzantsi Afrika liphonononge inyoba ezingaba iziko lokusingelwa phansi kwengalo yomthetho ze kuvalwe lo makroba. uAdvocate Bottohi ukuthethe oku kwikomiti yesikhawu yeParlamente ephanda izityholo ezenziwa ngumkomishinala wamapolisa KwaZulu-Natal uNjengele Nhlanhla Mkhwanazi. The allegations that have been made by General Mkhwanazi and where it has brought us, this
both the Madlanga Commission as well as this committee really gives us as South Africa the opportunities to consider what are the vulnerabilities in the systems. And these allegations have brought that into sharp focus in terms of the fact that there are vulnerabilities, and we have to accept that not just in South Africa, but throughout the world, institutions that are fighting for the rule of law are under serious threat and open to vulnerabilities, different types of vulnerabilities, open to compromise because of the type of the work that we do. And so this moment that we are at right now, should not be squandered. We really should use this as a catalyst for comprehensive institutional reforms. Owayesakubalisekela nhloko lesebe lamapolisa asekuruleni iEMPD uRivo Spies uyaqhubeka nokunika ubungqina phambi kwekomishoni kaMadlanga. Ubungqina bakhe buyaqhubeka nokutyhila urhwaphilizo olunzulu nokungenelela kwezopolitiko kwisebe lamapolisa ekuruleni. Kwintetho yakhe namhlanje, uSpies ugxininisa ukuwa nokupheleleyo kwinkqubo yokuvavanya abasebenzi kwiEMPD, echaza ukuba kukho amapolisa abandakanyeka kulophulo-mthetho olunzulu kodwa eqhubeka ukuqeshwa okanye esonyulelwa kwizikhundla eziphezulu. Eqhubeka nokunikeza ngobungqina owayesakubalisekela lentloko yamapolisa kumasipala wase-Ekurhuleni uRivo Spies, nanjengoko izolo baye baqukumbela ngenqaku lezoyikiso zokubulawa ebezisenziwa nguBrigadier Mkhwanazi ngakuye. Ngelixa namhlanje bejolise kwinqaku elibonisa ubu-ethe-ethe bomthetho ngakumapolisa kamasipala, ukuquka kungahlolwa kwawo nokungajongwa kweemeko zolwaphulo-mthetho ezoyamene nawo. During 2020 and 2021, we as municipal police also attend the portfolio committee of policing in Parliament, and there was remarks and questions made by the portfolio committee that it looks like municipal police members are not vetted and there are not criminal checks done against them. Uthethe ngelithi amagosa aphezulu aliqela kwi-EMPD ajamelene namatyala olwaphulo-mthetho ngenxa yobusela nobuqhophololo. But further down the list, there's 4 for murder, there's 4 for rape, there's 3 for robbery. So even though at the top there's a waiting trial portion, there is officers that have been found guilty already that is in the service with criminal records, very serious criminal records. Ubungqina bakhe bubonisa ukuba phakathi kwalo malungu amanye amapolisa aye athi agwetywa ngaphambili ngenxa yolwaphulo-mthetho olufana nokuphanga kuxhotyiwe, ukwebiwa kwemoto nokubulala. Ngelixa amanye amapolisa kuquka uBrigadier Julius Mkhwanazi kuthiwe balile ukunikezela ngemizila yeminwe, i-fingerprints ukutsho. The moment I started to give feedback, Brigadier Mkhwanazi was sitting right opposite me, and he started to scream with even spit and froth that comes out of his mouth at me, where he was screaming extremely disrespectful towards me, screaming that he doesn't have a criminal record, and I'm saying he's got a criminal record. And I said to him, but I'm not saying you've got a criminal record. I'm giving feedback on the status of the fingerprints. What I do say is that your section didn't provide the fingerprints and they refused to provide the fingerprints. I'm not saying you have a criminal record. Ikomishoni kaMadlanga isaqhubeka. Obebhala Andiswa Madlebe. To assist us to read these documents at page 150. Lihlehliselwe umhla wesithathu kule nyanga izayo kaDisemba ityala lotyholwa ngokuba ngungqondo-ngqondo wolwaphulo-mthetho uKatiso KT Molefe natyholwa nabo ukuze kudityaniswe amadokethi abo yinkundla kamantyi yase-Alexandra. OkaMolefe ujongene nezityholo eziliqela eziquka ukubulala, ukuzama ukubulala nokufunyanwa nemipu engekho mthethweni. Intatheli yethu Calvin Dludla usilungiselele le ngxelo.
Zintathu kuzibandlela okuyinyanga ezayo icala elibhekene nokatiso mlife kanye nabanye uzokhumbula ukuthi babhekene noxhaxha lwamacala afaka phakathi ukubulala kanye nokucija itulo lokubulala kanti ke ukhona okhulumela iNPA eGoli uphinde imjonondwana ozosichazela kabanzi ngokwenzeke enkantolo phakathi kwezinye zezinto ezenzeke enkantolo kubo ukuthi ke omunye wabasolwa ubengekho enkantolo kanti ke icala libe seliguqala inyanga ezayo sisiphinda sikubingelele sikwamukele indabeni zosuku aqale nje ngokuthi usichazele ukuthi kwenzekeni enkantolo namhlanje. Sawubona Calvin siyabonga ukuthi nisamukele. Sicele ukuba icala lihlehliselwe umhla ka3 kuDisemba ngenxa yokuthi isicelo sethu sisifakile ukuze sikwazi ukwenza lokho esikubiza ngokuthi phecelezi uku-centralize ama-docket besingakaphumi kuphuma ehovisi laka umshushiso omkhulu uNational Director of Public Prosecutions ngakho ke silindele leso sinqumo ukuze sikwazi ukuqhubekela phambili nokuthatha lelicala silitransferele eHigh Court yase Johannesburg lapho lizoqulwa khona. Namhlanje umunye wabasolwa ubengekho enkantolo kwenzekeni? Sitshelwe abesiphoyisa ukuthi akekho ngaphambi kwenkantolo uMr Tau ngoba ebengakalethwa abakwa Correctional Services. Uzokhumbula ukuthi sisebenzisana kakhulu nomnyango wakwa Correctional Services ngoba yibo ababhekelela labo abangaphakathi ejele ngakho ke ngaso sonke isikhathi uma kumele bavele phambi kwenkantolo baye balethwe yiwo umnyango wakwa Correctional Services kodwa ke ngeshwa namhlanje bebengakafiki siqale bengakafiki ngakho inkantolo iye yahlehlisa icala umangalelwa wokuqala engekho kodwa ke ummeli wakhe ebekhona. Ungasichazela ukuthi namanje nisanethemba lokuthi necala eliqinile against abasolo? Sinobufakazi obanele ukuthi singakwazi ukuthi siprove icase yethu njengoba kulindelekile ngakho ke sinethemba futhi sesikulungele ukuthi icala lingaqulwa sumnyango obushushisi sesiwenzile wonke umsebenzi wokuthi siconsulte nofakazi bethu ngakho ke sesilindele umhla ka29 January kwi case yabo Matlala ukuthi icala liqulwe kodwa ke la Alexandra kuleli labo Katiso Mulife kusazolindwa kancane ukuthi kuphume umphumela wesinqumo sika National Director of Public Prosecutions. Khona isikhathi sakho. Lo ke mbukelo indaba ze-SABC uphinde imjonondwana ukhulumela ke NPA kulezi inkantolo engapha ngaseGoli kanti ubesichazela kabanzi ngokwenzekile njengoba ke uKatiso Mlife owaziwa ngoKT ubevele kule nkantolo kanti ke ubhekene noxhaxha lamacala afaka phakathi ukubulala kanye nokucija itulo lokubulala njengoba sengishilo icala liguqileke laguqela umhla zintathu kuzibandlela okuyinyanga ezokwethwasa igama lami nguCalvin wakwaDludla endabeni ze-SABC ngaphandle kwenkantolo yemanje Alexandra eGoli. Sinamkele kwakhona sikwabulisa nakwabo basandula ukungena uyakwazi ke ukuzibukela ezindaba ku-SABC Plus na ku-SABC Le High ukanti kuphela nje kwazo ungazifumana kwikhasi lika YouTube ngokuba uthi SABC indaba zesiXhosa masiphinde sikwaqule kwinqaku lethu ebeliphambili. Agalelekile kwelamadoda amabini atyholwa ngokubulala imvumi engusaziwayo uKeenan aka Forbes kunye nomhlobo wakhe uTibelo Motshwane ukuzokujongana nengalo yomthetho lamadoda abanjwa kwilizwe laseSwatini emva kokubaleka kweli beyokuzimela. Yinyambalala yabantu esahlaliswe kwiholo yoluntu okwethutyana emva kokutsha kwamatyotyombe ali150 ePlastic View eLimpopo. Amavolontiyo anikeza ezintsapho ukutya, impahla zesikolo nezinye izinto eziluncedo. Akukho mntu ulimeleyo kwaye unobangela walomlilo awukaziwa. Imbubhiso eshiya abahlali bengenandawo yokufihla inhloko. Ummandla ogobityholo iPlastic View ushiyeke utshabalele. Ngethamsanqa abahlali bashiyeke bengenawo nomkhwelo. Sithe masihleli sezwabamemeza bathi kuyatsha umkhukhu uyatsha masibheka sithola ukuthi vele asakhona ukuthi singayenzana umlilo uze kakhulu ukuthi uqala ubuyaphi uvelapha asikwazi ukuthi kuyenzakaleni lapha. Ngiboni kamahlo gemulu thoma limofelela kamkaka wona
So e go sene ntho re ka idirago ka mogolo gore molobe o le go mogolo ka gona ba masepala ba zamile le ba go tima mollo le ba masole ba tlile ba leka go tima mara go le go apala ka ofela abacima imlilo nabenkonzo zikaxakeka babile balithonzi bebhula lo mlilo doyi bawongamela ngomgqibelo abenkonzo zikaxakeka basahlola unobangela wawo ama-volunteers bandakanye nomasipala wasemaruleng ukuphosa isandla sempesane. We see this as a way of giving back to the communities that have been supporting us in our project, and also the use of a cook stove as opposed to an open fire is going to help those families who have lost everything in these fires to be able to cook their food. Kukho izicwangciso zexesha elide zokubafudusa abahlali baseplastic view umasipala usathetha noosomashishini basekuhlaleni ngeenjongo zokuqala inkqubo yokubafudusa. I can assure you there's no longer Plastic View and there'll never be. That is the end of it. What we are trying to intervene is to make sure that the people who stayed there are given proper area of residence within town, just to ensure that people who work in this town stay closer to their area of employment. Lusaqhuba uphando ngonobangela walo mlilo. Kule nyanga kaNovemba kuqwalaselwa abantu abaphila nokukhubazeka kungoko isebe lobugcisa nenkcubeko laseMpuma Koloni lithe lathabathela ingqalelo iqela labathungi abaphila ngokungeva kwilokishi yaseMdantsane eMonti kwinkqubo yenyanga ezintathu. uOnwaba Mleve weZazi Holding uza kuba ngomnye wabaququzeleli abaphambili kule nkqubo. Sibhotise sibulele nangexesha lakho sisonwaba khasele usichazela njengomququzeleli ingaba ababantu bangevayo ngokukhubazeka ngokwendlebe nibaqeqeshayo yintoni injongo yokuba nenze eliphulo? Hi sisi. Ndibulisa kubaphulaphuli bonke nabantu ababukeleyo. Olu le project siyenza because we felt society is not giving them a space. And remember, abas batrainayo ngokubona we're not fortunate enough to go to eziskolos creatwayo ngoku of kids with special needs. So there's no educational background and there's no training. And there are humans like any other human being. They have families to feed, they have kids. So we felt there's a space that is being ignored. So we better be the mouthpiece for them, create something that they can also make a living like everyone else. Xa ujongile ke sisi khasele usichazela ingaba mhlambi ababantu bathungayo banokhubazeko bajongana mhlambi nemicelimngeni enjani xa uthelekisa nabo benza amashishini abangakhubazekanga. Bayedinga isupport kakhulu because izinto ezininzi namathuba amaninzi, especially abasuka kwindawo ezinjenge-rural places or ilokishi abayifumani yonke le information because they're not as active kwi-socials as well. Since yonke into ngoku i-online kufuneka kuyiwe kubo, which is what happened with our Game Changer project, to try find them kwezi ndawo bahlala kuzo, because i-society ibabekele ecaleni and nabo ngoku they don't feel normal. They feel like abekho good enough like other human beings. And into esenze njalo is noticing how good they can be, because currently we have 4 permanent employees of that kind here, and they're one of the best employees zezazi. And I felt we're missing out on a good talent because into abayenzayo they give it their all. So I wish everyone can try assist wherever they can to make sure nabo they take up a space and be supported, as we also planning i-arts festival, but ezabe ijongene just nabo because bane talents as different, but abanikwa a chance, including naba bantwana esebe kwezi zikolo. Once bebe na 18 bayaphuma kwezi, then the parents don't know what to do with the talent beyitrainelwa kwezi zikolo. So we are creating a
hoping the society and South Africa or the world as a whole is going to support us in this art festival where they will showcase their work, and we will also invite buyers to create opportunities for them. Sibulele kakhulu sisonwaba ngexesha lakho sibambe ngazo zibini ningadinwa ukwenza okuhle. Kwezemidlalo, umdlalo wasephikweni weSikhukhune United uKeletso Maghalwa uthi uza kwenza ngako konke ukuba aqukwe kwiqela elibheka kwitumente yeAFCON. Lo mdlalo uminyaka ingama-28 usemfuthweni ngeyona ndlela kwaye ungomnye wabadlali abaphucukileyo kwiBetway Premiership. uMaghalwa obesanda kudlala kwiMamelodi Sundowns wachongwa njengomdlali wesizini noogxa bakhe bamchonga njengomdlali ogqwesileyo kumsitho wembasa. uKeletso Maghalwa waqala ukudlala kwinqanaba eliphezulu kwiSundowns ngo-2018 kodwa akenza ngokuncumisayo ncam. Kwabolekiswa ngaye kumaqela iMaritzburg United, Moroka Swallows neTS Galaxy. Kodwa ngoku uphumile emakhamandeleni omonzakalo akhe amphazamisa kwaye uVuda Bay uzifuna kwiqela lesizwe. I think I started very well as a young boy from Sundowns Academy, and I played under 20 World Cup. Then I also played under 23 AFCON that qualified for Olympics. I was there. I think it was a great journey. Kukhe kwakubi kule ndedebe de imeko yayithobela ehlathini kwi-First Division phambi kokuthi vumbu kwiSikhukhune United kule season edlulileyo. I terminated my contract with Sundowns because I needed to start afresh, and which is I did. And I told myself that one day I want to see myself into a Bafana team, so I need to work hard and make sure that I come back very strong. Lenzalulwane yaseLimpopo enesakhono sokudala ifake amanqaku nodlala esiswini kwi-Orlando Pirates uMasindi neMthanjela kuphela kwabachakazi kwiqela likaBruce eliza kucweya neZambia eGqeberha ngomgqibelo. November amehlo onke ehlabatha azabe ethentsho kuMzantsi Afrika kwaye iziko le-SABC liza kuphathela konke njengeziko losasazo elingundoqo lengqungquthela yamazwe eG20 ka-2025. Sukuphoswa nayenye kwizikhululo zikanomathotholo ze-SABC ezili-18. Bukela usasazo nzulu kwijelo le-SABC News, SABC Lehaye, SABC 1, 2 and 3. Hlala usemfuthweni kuwo onke amaqonga onxibelelwano nakwi-G20 pop-up channel yethu. G20 South Africa 2025 sizisa kuwe. Sibulele mawethu ngokusiboleka kwenu indlebe ziyabuya ezinkulu phange ntsimbi yesixhenxe kamnandi.